Kau whawhatongi ai panke BSP. Ai hange pe kone whahoko atu i he konki mua e tau takai. Koe ambi whoki e whakakanto e nau hoa ngā ue. Ke ka kato ki he whiawhi, manau to klama atu o teu. Ai ko nau whaosi mai ki nau tōlu ia. Ai sivi hiwa whao. Te tau hoko taipe ke takai ua pe ta taf malai taipe i he sivi hiwa tutu ni mo tau olunga. Ai panke PSP. Oia, hoko atu e pia e panke PSP. Hoko atu pia e panke PSP, ho kamata i koia e takai hono ua. Ai koe... Ai wapua i pe mua e whakamatala te ngua ta olunga ta hine me PSP. Sivi hiwa tōtoni. Ai upe koia siurik tapu. Te whatulo watu ki loto tatau. Mohono tau olunga i. Kai o mua whainga maari e ke whakahoko atu a kake i tau olunga, mohok whaunga. We, a eku pole aki, a eku hoko, ko whewhine tonga, he ko hoku lau kau anga pe ia ki he kātoanga. Ko hoku kake i tau olunga na ngau hia me he siweri ai tonga, ai lai wheta aki o kune wheau ai ngahi ngawha o haa whawhine ke whamiri siasi me whonua. Ko hoku no o loto ko e purukafa, na eta pe avilohi e he kau se vaniti o panke Pacific South i tonga. Isa, ko funungani aki ai kupesi manulua, ke whakamahino ai poupou kakato, ke tanu maki e hala o haa whawhine ki whare alea. Io o tatawa i pe a hokutala, ka kohoku tu whakanga ko whiwhine tonga, ke tauhi waha. Mamahi i mea pe a moe whaka apa-apa. Ko hokpure e o tō na i kuwhia me wafupuna, a hifoanga o sola mo wholau ewa. Whakamore atu ki hapunake na kua te tae tau, pe hoko koe whakatatau. Koe ki whine motua ta iloa pe au. Koe whine motua whakahoko whatongia mo tau olunga, ko mele lili koka o panke South Pacific tonga. Ko mele lili koka tau ni mangofulu maavalu. Pas pasi imai, tahine hoi fua tau olunga mele lili koka.
fine tau olunga mele lili koka tau ni mavalu PSP. Panke PSP mele lili koka. Kataki ke hawa toi peni ko uye ni ke tokotaha ko katia finau kataki ko pau ke fanongo mai ki au pa ke ala ke matapa ko ni o ki ai ka ngawe. Malo lahi ki he panke PSP kawen he kautaha na popo au pito ki ngawe fra ko senta. Bank of the South Pacific. Tau pas para osi. Ko kau Malo. Ko kau fra mau ko ni na fra ko fra mau I ko o tau olunga ko lupe ilayu. Hoko ini ki he ai hoko to tatau pepe mo hoko ko hiva fau kamata mai aki kanok polu kola osi ahau ahi ula kai fikawa tolu mai ko kolonga o koko afafine me utlongwa vavau fefine vavau toa fikafa ni mama kai ala paha katak fa hoko mai ngai kulupu ko ya tau olunga. Ko kau fa mau ki he tau olunga ko lupe ilayu me turu ki whakatawa pe mo tupou aho me ko kina paspasi mai kau fa mau ki he takai hono ua ko ni ko kau whatoa ngai ko kau fa mau ta tau pe te na uto fa mau I ai fonga hibai o takai hono ua kulupu he funga Stacy fola osi me kanok polu. Kata ki whanongo mai ai. Ata pe mai ria ai whafotangia oi pōni. Ka te tau aloi pe hoko an kanuk pōluen, hoki ai ahau, kolonga, wawau, lapaha, mauwhanga, pea, tatamatonga, houma, waini, atata, talafo'ou, popua, a teiho, pea pe foki ki eua. Lava mai ai ka hui ko me fola osi ko te unga pikoina na o kamata mai aki I he uraki takai ko ni na to nga aki pe I he takai hono wa tahine tau ulunga kanuk polu ko vai lupe naa tau ono full ma fitu vai lupe naa tau ono full ma fitu ko hokte unga whakatulo watu mo hao whanga tau lave atu ki hokake I tau olunga ko hokake I me hoku tekteki o au ki hoku vesa nai tolia me he niu tu tolu pea haha me hi api ko tengetange. Ko wheta aki na e amusi mo ngauhi me hi api ko tataka mo e tonga, pea fungani aki ai pueki na e tufi me he whanga ko pōkula. Ko hok pule oto na e kufi me hi hakau tapu, ko hok lolo tākai ko e lolo pōtea, na ngauhi e kau whewhine me he sia ko ulukau lupe, fola osi kanok polu, tu au whātu.
penaa. Tau hoko toi pe ki he kulupu hoko ahi o ulakai me ahau. Ai soana koe ai ho ulakai me ahau. Koe nau toko taha ta alunga. Ta uono ngo fulu maono. Ono ngo fulu maono pe koe toko taha me ahau ko manu tala aho tupo. Malo kano polo. Lava ia ai kiva mo tau olunga he takai hono ua mei kano polo ko fola o sia. He tau hoko atu ni ki he ahi o ulakai mei ahau. Ai a ko e whiwhine tau olunga ko mantala aho tupo. Tau ono fu maono. Ngahi whamatala koe ni ki he ngahi teu ngā moe. Tamai ki tau olunga. O smau kakato pe o atu ki he kau whakamau. Ka kou kore atu ko hinga koe api e taimi. Te uhanga e au ki kati atu e whamatala koe ni ho tau te unga. Ka te uhanga pe o whakanou pe. Kai kei uhinga pe. Ai whakamatala i ho mo ngahi te unga. Koe ki kore whamore pe e po ni ko hinga koe api. Te uhanga pe o ki whakanou atu ai ngahi whakamatala koe ni whakaapa mo e te unga. Ka umaa e kau tau olunga. Ko kulupu hoko kono tau hoko ki ai, kulupu me ahau, wahi o ulakai. Hoko mai pe ai a kolonga, hoko whawhine me utlongwa a. Whika wha mai a wawau, hoko mai ai pe ai a lapaha, hoko mai ai a maufanga. Ie funga Stacy, o ki ai ahau, wahi o ulakai. Ko e nau eni, o ngahui a ki e teunga o e kaunanga o ne whakahoko e tālunga e pōni. Ko le peke hufanga pe he whatapu ke i hoko atu ai pe mo whale maka a whihaki me i he walufitu poinini mā e talatala noa ke whekau aki pea mo e whiauhi koe ni. Pea koe lolotonga ni kui he funga Stacy ai kulupu koe ne kakai whiwhine me i ahau me i he ahi o ulakai koe kurungo ai ai kulupu. Pea koe nau whiwhine tau olunga ko mantala aho tupou. Mantala aho ne whanau ia he tau tahiwa ni mahiwa kono tau ono en taha fokia e kautiuta i he apiako maolunga ange ko tupou pe ko Tupou Tertiary Institute. Sila o tonga whetaaki pia mo tuaniu. Ko kahoa, ko kahoa kakala. Ka ke iki olunga, ko whetaaki lanu hinehina o tāki ai e fuka whakalava mo loko o e WCCC mo e kupesi manulua he nima. Ko no oloto ko kafa, ko niu kafa pe mo ngi es mehingo. Ko ka ke iki lalo ngahi tau mu a whakalakalaka tu uloa whakamaman lahi e wanoa tau noa mo kupes manulua tā ki whetaaki. Ko vesa nima mo vae, ko limu mo ngi es mehingo whakapipiki ki ai lai whetaaki. Tau paspasi mai, he fine tau lunga manu tala aho tupou. Ta uono ngo fulu maono. Koe ta uono ngo fulu maono, koe taha e kau whaiako o e Tupou Tertiary Institute. Malo.
mari e tau lunga pe to e mari e matula fare. Toko taha o lunga mantala aho tupou ta o nono. Hoko mai i he tua o... Ahi o wakai me ahau. Takai hono ua ai koe sivi matuto ni mo tau olunga. Sivi tau olunga ko mantala aho tupou ta o nang fumao no. Hoko mai ko kolonga. Teka uaki o koko a whawhine me he utulonga. Whewhine tā lunga ko Palepina tangi mausia. Palepina tangi mausia ta uono ngofulu. Tau paspasi kolonga ini e funga seisi. Lo mo tala faunga o tonga. Kau tala haka he aho mono anga. Ho whafonua tu mo lau hono te unga. Sani mo vikia ni mamea e fine tonga. Hoto ka ke i ko feta aki o hiapo o loto poha. Saulavani e umea ne keri me pulotu tokua. Whakapiriti ke ne kai haasi e tokanga e sola mo itaka. Toki whakamani kai tatapa hono pelu hiku fata. Hoku teki sei vesa mo sisfare, ko feta aki hinehina ne tui whakava e siale. Huluni vati, he whakamamahi e whanau mo kakai whewhine, o whongi ai ki tau atonga whakamaunga he talatalai whare. Seuke, hotoka hoa ko fungani i nusi he ilala, na e tori ai kona he api tupu ai lotu whakafolfola. Tui whakaholoholo i ta whangawhanga ke kahoa e eiki mama, toki tau wha o manongi alaha. Kau whae ia o siale hai wala ko honau mamana. Ko a whawhine me utulonga a, whawhine taurunga Palepina tang mausia, ta awana ko fulu.
Malo au pito. Whakamalo lahi ki he kulupu koni oko ai kau whewhine me he utulonga a siare hai wala ia pia moe whoinusi me iloto poha. I e whainga maari e koe ni kou kore pe mua ke u whakahauka te ki whanongonongo koe ni ka hiri peha ki miniti si i me iheni e me atu e whawhe whakalanglangi ka koe tahine Princess Pure ko ia kua kore ki he matanga mo whakamore more ala, koe taimpe ke me atu pa mo kātā ki o lava hake ki o lunga, koe tau whakaapa ia, i he taimi tene me atu ai. Ko ia ke heni pe a Eiki Frederica whatawhehi o la paha, ke ne hoko atu ai whatongia. Malo. Very soon, Her Royal Highness, the guest of honor, Princess Charlotte Mafleo Pilolevituita will be leaving. And may I ask you, the crowd, when she leaves, please stand up to show our respect. And Honorable Frederica Fatafehio Lapaha Tuita will continue to be with us. Thank you. Kulupuk tau hoko atu ki ai me he lolo halai walu, tahine tau olunga leihulu wini fukafuka, tau ni mga fulu maafitu. Fefine vavau toa, me vavau, tahine tau olunga leihulu, takotaha tau olunga leihulu wini fukafuka, tau ni mafitu. Tulau mo e taloni o hau ke pangaini mohono molu malu. Tala ki tua koloa mo e funga matoto pea ki uta vavau pea motukulalo. Whakaongo pea whakaau ke vano konuka mo e otu motulalo. Otu mala ki hiku tamole, turi ki taulanga, lile awai o vuna o ngona me e funga vei mumuni, ai tala whekau me lotu tatau. Alo i talau si vai kolelea pea mo utu kalongalu, o ke huni pe lolo halai valu. Po wono mo si ate folau ne whai ki ai si ata whakanau nau, Marie ko tua poto o mi pe ho mautuha ko whakapoto hange ko akau o tak whakaholonofo. Ko whai ni uau whawhau loto me api ko powono o kune o whai au ko maulalo. Ko hoka ke I o tau wafu ai si fisi naua ko e whai ni upulu hoka pe ata haha ka tau makulu hifo ko e lo imata. Pe ataku ko te pulu hu whanga whakatapu o whakapipiki aki ai ofa me ane afiki anoiha. Fungani ake ki pepe palangi ko tofua asi tongani ko koto tapuaki ki vavaulahi ai manu lai pisi ko ia ko tofua ko si mauanga mo ui ai fatfata mafana. Na laini kako ake ai kafapulu ka ko no loto ke faka vei kola o tala o tonga. Afuhi ake niu nai vau tui pe afakama o ma o hono lanu ineina. Fatai peke mo ui maa ko tala ngofua ki taua fefine tonga o hange ko ki tofua atea kololo. Ia o fungani pe whakapito ake mata niu ka e tongi a ala mai e nges niu ke ne tala fia hok loto i e kau mai ke katoangan. Ko hoka kawa ko e kakano e niu fahi hihi tongi pe mama ko e namoa ia ko e kanoloto e ofa e fae i e ne tama o uni e kiono ni mamo no vae ke whamahino ko e tama tu e fae. Ko hok teki ko ka vele I pulu na e fi pe atongi ake mata niu pe fungani ake ono kakano o fale kesi ai ofa ai kau fine me helolo tua fatu. No.
Whamore more pe vava ulahi, kau fefine koe ni mei hafulu hao mo fatafata mawhana, motula valamotu sa pate mo ka ataki to hiva i mai ai pe upe o sirik tapu ke me ai tahine princesi ka koe princess pure whakalang langi o i katoanga o poni. Katoanga mawhana o e whiawhini mahino pe ai kukunga pe ai pōni ko e whiau ko hiri o ai whiawhia po mawhana makehe e ak nau tolu koe a kawhine au te whitok nau tolu koe ni mei he lolo halai valo ai a koe lawa ia ai hira tutuoni a wawa ulahi pe koe whiwhine wawa utoa whiwhine taulunga tau ni mwhuma whitu lei holo uini whawhuka Hoia koe kulupu koe o hoko atu ki ai e taimini koe kulupu ia e kau whiwhine o tulangi mo e pai o tele a mei he paki mo e to i mei la paha. Ko e nau whiwhine tau olunga ko Maria Losa Uhatafe na whanau i e tahahiwa ono pe ako hono tau ni mangofulu ma hiwa eni. Malo mua wawaulahi. Whai e whakalangilangi ki he tahine princesi. Ko ia mero la halai walu. Ola o tokolahi pe foki koe. Ai pe foki pe moe kau tangata. Tokoni i ka whaki koe ki mi area. Ane pe koe ke tutu ni. O kofua ke kau. Ai ke kai tangata i hono tokoni i. Kau hiwa ki mi area. Kai kai ngofua ke nau kau. I he hiwa. Hoko mai e kau whiwhine o tulangi mo pai tere a me paki mo toi. He koe laka ni a whawhine la paha. Ko hoku kake i tau olunga ko e awa o kakala ia e kau whawhine me he paki mo toi ka whewhe si i whangalongo noa mo e uruaki kolomua. Isa si ok tekteki ko e ala mea tangtangi pia tuanuku aki hono wha o ne lua. Ko hoku pure oto ko pure oto koula o e whangalongo noa. Ko hoku kahoa o kuua a hono ingoa, he koe pito i ngā lau pe ao fitu ai,
ai tuitu o whakava ai whaone lua. Ke whakamahino o ikai hano to e ua. E ne ha i he tala whafonua. Ko hoku kake i tau olunga o kuua a hono whatunga. Ke ne tala i hoku uinga, pia moe mau inga o whewhine tonga. Ko hoku mua kwala, ko la i ngatu uri, o whakatapa aki a helu o pilo levu, toki tu tau hoa, ai whakaotusia ki whakamata moana. Ko si oto whatuwala, ki hoto konga loto, ko la i ngatu uri, pe moia, o whakatapa aki a helu o pilo levu, o toki tui lele leva, ai whakaotusia o te fito, pia tu tau hoa mai ki ai, ai whakamata moana. Kai whewhea nus wha, pia toki, whakafono aki a heilala, ke ne toki manongi. Ko hoku no o, ko sislanga kari, pia fungani aki a alamea heilala. Te ulepa heke he, ki hoku vesa, he koe vesa pito ingalau, ne tori tangitangi, me he afe ki fonua motu, pia moe otulangi top tapu. Te ungata he, pia te utulou, te ria na ataku ko fia tatau, kai hou hau atau whaahau. Ka neongo hamea ke whewhe, ko si ipe si otolou whatai, ka kohoto VVE na e tui me he paki. Lewe lewa e whakahoha a tu au whātu.
Fefine talunga malia losa uhatafe ta unima ngofulu mahiva. La paha ia kau fefine o tulangi mo e papa te la me pak mo toi. Tau pas ki ai. Hoko mai ai pe I e tu a koe o la paha a maufanga. Hoko mai ai pe a maufanga ka fafine e hala tukutonga. Hoko mai ai pe ai a pea, hiri pe a pea, tataka motonga. Pea hoko mai a houma. Osi pe a houma, hoko mai a vaini. Koe kauhiwai a me he otulangi mo e pāpā tere a me pāki mo e toi. Whine tauranga ku Maria Lasa wa tawhi. Ta uni mungu fumahiwa. Ta hoko atua ni ki maufanga. Ka whine oi hala tukutonga. Whine tau olunga, sovaki o tuafi. Ta uni mungu fulu mahiwa, ta uni mahiwa. Pai popo a putupe ai Porokalama o e whiawhini. Mahina o ku lava mai pe mo e ni ihi tō lahi pe me ngai kolo ta kaha. Ko e si mui mai pe mo e pōpō he kawhiwhine. Te teo mai ni a maufanga. Kawhiwhine o hala tukutonga. Whakatapu ki e whakawhe whalanglangi o aho. O atu a whakatapu ki e kau whamau. Kau whamalumalu atu ai. Ko hoku teunga tau olunga. Ko e whala he petong koloa a China mo tongani. Pena e omia o tuku he whare misi ume. Ke tokoni ki hoku teunga tau olunga. Pea omia he kau whewhine o hala tuku tonga. O whakapipiki ki ai e ngahi mata I tofe mo e pure oto na e ukufi pe me he otu whanga o e hala tukutonga. Ke u teunga aki ki he pōka atoa ngani. Ko hoku teki, vesa nima, vesa vae, mo hoku kahoa, ko nau os whakapipiki pe o whakakahoa ki hoku teunga, pea mohono no o, ko e kawha hulufungani mata I tofe. Ko e langi tau olunga, o kwhai ki ai a Whiauhi, upe o si urikutapu, ko whakahaka o tau olunga, e sovaki whakatawa o tuafi, pea ko ia pe eni a e whewhine tau olunga. Lewa e malanga. Ko e kau whakamau ki he tau olunga, lupe I laiu, me turiki whakatawa, tupou aho mee. Ko ki nau tolu pe whokieni, unau te whakamau ki he teunga tau olunga, kau at ki ai pe amosione mai leseni. Kau whakamau ki ono hiwai o e hiwa tuutuuni, at naisa tau moe peau, a tolomake helu, pe amo honorable pe hala. Lava mai ki e Stacia kau hiwa koe me maufanga. Whine tauranga ko sovan ki o tuafi tau ni mungu furu mahiwa. Hange koe ko whamatala ko omi pe me kau whakafutongia e WCCC. Ko tāwhukene kau whakamau I whiahu koia au e tau ku osi. Kau whiwhine ia o e hala tukutonga me maufanga.
sovaki o tuafia ta unima ngofu mahiva me he kau fefine o hala tukutonga ba ufanga. Malo sovaki tahine Tahine Frederica ko sovaki fokine kau he kau whakamau koe ni e sivi hiva koe ni nai whahoko ki he funga whonuai ewa he tau ko osi. Aine whahoko e sivi hiva ki ewa. Malo sovaki e soana ko hang tau hoko at ki ai. Tau hoko atu kulupu hoko hungalu o pea mei pea. Hungalu o pea mei pea. I e tua o pea hoko mai a tataka motonga, kolo kakala, hoko mai ki ai a houma, pea hoko mai ki ai a vaini, tataha a tata, taha wā talafo ou, taha tolu popua, taha whaha a teiho, taha nima ewa, taha tuku aki e PSP. Ko e whewhine tā lunga mei pea, ko fifita vava'u kupu ta unima ngofulu mafitu. Ai ko fifita vava'u kupu ta unima ngofulu mafitu mei pea hungalu o pea. Tau pas ki ai. Tulou, holo pe mua ai afifiona, ka hufanga he tala e whonua, o kei viringia e ta fuka, pea ho ata maari e moi la a o tonga. Kai tuku ke tala noa atu he kakei e fine motu ani. Koe kakei e fine motu ani, koe konga feta aki ne tā mei he kau fefine wharehanga, o e api ko hungalo o pea. Pea fungani aki ai ala mea he ilala, na e tori me fu he ilala. Ko pea uta. Pea fungani ua aki, hono whaka o tusia, me he fu paongo he api, ko vai, ko haapere. Pea pito aki he ilala, me he ilala fungani o e vai, ho tufu mahina. Seu ke ko hono sisi mo e vesa maile, ne tā me he fu maile lau momo, o e matapa ko nakau. Ko hono kahoa ko e ve he ilala, ne tari me hi api, ne taria e lotu, ai api ko maananga. Ko no lolo tākai ko e tui, na e lote aki mo e niu, me he fu niu o e api ko niu wakai. Ko hono pure o tō ne ukufi o tatao he vai ko puna, pia kafa loto no o aki, e kafa taha, ko e tauhi ki he tama, ko lavaka, ka ko e hau e whonua, o whai aki e te santungua. Ko e whine motua tau olunga, ko hono hingoa, ko fifita vava'u kupu. Pea ko e punake, na ane whakahaka e tau olungani, ko e punake, ko muriki haa mea kupu, me he vai ko puna pea. Lewa, mo tua o whātu. Ai ko fefine tau olunga ko fifita vava okupu me pea me hungalu o pea ni ubakai me vai ko puna ta ni mango full ma fitu.
Malo, kungalu o pia mei pea. Tahine tau, pefine tau olunga. Fifine ta lunga fifita vavau kupu ta unima ngofulu mafitu. Tau paspasi ki pe hungalu o pea. Hoko mai I pea, tataka motonga. Pei he tua o tataka motonga, ka tak teu mai a houma. O si pea houma vai ni, tahataha ata, tahawa talafo o, tahatolu popua, tahafaha teiho. Tani ma eua tatuku aki ai PSP. Hoko mai I pea, tataka motonga, kolo kakala. Ta oanga paspas osi ki pea, pa mo fifita vava ukupu ta unima ngofulu ma fitu. Hangepe koe whakalea koe a Soana, ko tau hoko atuen ki he kolo kakalaki tataka motonga. Tahine Frederica koe maalie ai kulupu koe ne hoko mai, he koe uhi, koe whiwhine tā lunga, koe tau motu ataha ia I he whiauhi he pōni. Ai koe tau wonongo fulu mā walu. Ko Malia tuku tonga kefu. Ono ko fulu mavalu me tataka motonga kolo kakala. Your Excellency, the person performing the talunga from Tata Motonga is the eldest registered for tonight's competition. It's 68 years old. When mau pe ai funga seisi ka tak Tata Motonga, hangepe koe whakalea atu a Soana I he tua koe Tata Motonga ko Houma. Koe ai no fuanga he Stacey, o si whahoko angepe ki nā tolu koe a kauhiwa, e kauhiwa taktaha, e anga koe e nau whakanofo, whotutu pēa ngai se au whatau ki ai. Hoko atu I he Lora Tongani, Tata Motonga, Kolo Kakalai me Tata Motonga. Mo e whiwhine taurunga, ko Maria Tukutonga Kefu ta wana ko fuma valo. Maria Kefu, o Kolo Kakala, ko te unga o tui aki ngatu uri. O muavala aki ai helu o pilo levu, tui ki ai nus palataha whakautusia, whakamata moana mo I kakala hingoa me he Kolo Kakala, pea tā vani ki ai mo I maile lau momo o loto mua. Ko hono ka hoa, whakalala o pilo levu, no o mo e vesa tui vao, api ko uo leva. Pule o to, ne ukufi I he vai ko haa puapuai. Ka uhiwa koia me Kolo Kakala, me Tamutonga. Te unga pe koe na nau ngau e aki raki takai. Ai a koe tuko ni koe whika walu eni. I he whakangkoko koia. Oe ngā hiwa ka koe hiwa mo e ta olunga. Takai hono wā ni. Ai koe siwi hiwa tūtoni. Upe o siuri tapu. While we wait for Tataka Motonga to be fully on stage, just acknowledging the Government of Australia for all the support to make tonight's event possible, particularly in supporting Vava'u and Ewa to travel from their outer islands to join the competition tonight. Unfortunately, Hapai withdrew
because of there were some reasons why they had to withdraw, but they send their love, and that's from Hapai. Next year, Hapai will be here. Malo Australia, tau hoka ke kolokakala. Sorry. Ko ose kau fefine ko eni mei he hungalu opea ko e kataka motonga eni mwena ufefine tau olunga ko Maria Kef Maria tukutonga Kefu tau ono ngofuru maavalu mo mea mai kia ne es whakamatala e at pea no te unga ane nai pa taim tatau peo ke whae whakamalo ke mea pehe ni e tangata e ki hai komision na Australia whakamalo ke prianga Australia he nau toko ni lava mai e si kau whewhine mi wawa ulahi ka pehe ke funga whonua pea ke hoko hoko atua e katoanga e po ni ku whakapaanga ko toa pea e prianga Australia. Bye.
me homa. Koe kulupu hoko ia. Kulupu koe ni funga Stacy. Tataka motonga me kolo kakala. Ia ai whaari ari. Ai kauhiwa. Ai kolo kakala me ta motonga. Ono hiwa i mata unga ia upe o siru tapuka koe hiwa tutu unia o e whiahui. Fine ta ulunga Maria tukutonga kefu. Ta uonong furma valo. Hoko kia ia atata, talafo'ou, popua, ha'ateiho, pia mo eua. Ai koe fifine talunga me i houma. Ai koe komiti e kakai fifine o houma. Ko wila mila tau mua sa. Tau uonongo fulu maua. Tulou moi ha'awhanga, kau whakalave-lave ko si oto te unga tau olunga. Ko hoku teki-teki, ko hopo i hingano, o e whaatea, e funga mohe e whaa. Ko hoku te unga, ko e ngatu tāhina, pia mo e ngatu uri, ne to'o me he ngafa tau lalanga, ai kau whewhine o e funga mohu e whaa. O tui fungani ki ai ai kakala tui fio, me he hala tai ala, umu kisia, mo e whanga veita. Wisa ai whaatea, whaa e ngā, whaa kula mo e kalaske heke o e whaa ho mau o whanga. Ko hoku no o, ko e fuetahi, me he manafa o e otu pupu apuhi. Ko hoku pure oto, ne ukufi pe me he loto ahina. Ko hoku kahoa, ko moto i hingano o e whaatea. Seu ke a hoku vesa nima mo e vae. Ko e lau i hingano o e whaatea me he mapu a vaea. Ko hoku lolo tākai, ko e tui fio, pai lolo e ngahi kakala iloa o e api ko tari ki haapai. Tau paspasi, kia wila mila, tau mua sa. Tau uano ngofung maua. Mau mea mai ko e kulupu hoko e, ni ko lava ate e kulupu ai kolo kakalame i tataramotonga, ko e kulupu e ni me he funga mohu e whaa, me halatai ala, mapu awaya, ko e nau whewhine tau olunga ko wila mila tau mua sa, whanau i he tau tahiwa no tolu, kono tau onongo fulu mauain. O i kalaske ke he ia e whaa, na mo mea mai ki ai ono whakalau, whaa tea whaa enga mo i kalaske ke ko e mapu awaya ia, kau whewhine ni mei pupu apuhi, mei houma. Mo e hiwa ia i pe mo hakai, ai taha e ngahi mai moa e tahine ko unga whanua kuin sa lotu pautolu ko e upe o siuri kutapu. Mama,
whakapulu we, ko mita kai te whine houma, mei houma. Ko mita kai te whine ia o houma. Te whine taurunga, wila mila tau masa, tau o ngofulu maua. Wila mila tau masa, whine taurunga ia, ai ko mita kai te whine o houma. Hoko at pe foki ia e tau po kalama. Hau mai ni ki he fika hongo fulu. Ai ko e kakala tapo hufanga lupe ia me vaini. Ta whaha te iho, taha ni mā eua. Your Excellency, I was corrected earlier. So the group coming up on stage now from the village of Vaini, they have the eldest contestant for tonight's Taulunga competition. 77 years old. Ai koe whiwhine Taulunga me he hūwhanga lupe ko Whelefonu Ramsey, tau fitu ngō fulu mā fitu, tau pas ki ai. Te whakatapu ki he lupe o kapa he taua, mo laione o ngahi kuonga. Ofa ke ata pe ofa ke ngofua, e te ihe hiki whonua o whine whonua. O ku te ewa mo whiawhia lau tope, ke te whola haka he umi ka lawi te. Tui kako mo sia ke whakalala o pilolevu e, whine tonga ke tue pe lau ama ahu whangalupe. Lau funga vaka mo whanga, e kuawa o polo kakala he tere kanga. Heka he nawa mo hifo he lawa, hu whanga lupe ko ne ai hoku no o kakala. Paongo fatu fungani he ilala. Hifo hoku tau kaya ke manatu, tuku ke ulau kau neongo e motu a whau. Ke muni ao ai si ala fo ou he vai haka, pe ateki si kuila ko heka he ata. Ke mea si asola he ene mausa, he kua ngangatua haa motua, ko hiki whonua e whewhine, lawe ai hufanga lupe. Takana tapu e hufanga lupe, pe whine taulunga, pe koe tau mutu atahai ni he kau whine taulunga e poni, i he whiahui. Whelefonu Ramsey, tau whitu ngofuru maa fitu. Ko e toko tahatau o lunga ko lineni. Kulupu ne kakala tapu e whangalupe me i Vaini, whine tau olunga, Whelefonu Ramsey, whanau i tau tahiwa whāwalu, ai e tau fitu ngofulu mā fitu. Ko e tofi a whokia ni e no pele maafu, tala noa maari e koia ke ongo mahanga, maafurere mo maafutoka. La
vai ni ia. Pea moe, toko taha tau olunga, telefonu Ramsey. Fatoko nga iang koe tau motua taha ni e kau tau olunga o e poni. Tahine Federica, koe ki tau tolu koe ni kau fefine toa nau whahoko atu e tau olunga koe poni. Koe tau ni menima peo whai ki olunga. Mo hawa ngeki heni. Hea tu e hufanga lupe ia. O si pia to e laka whakaso tia mai. Mariela. Entertainment paya. Pike kau e pea. Malie, hufanga lupeia. Soana tau hokwa kahai. Koe ihe tua vai ni, hoko mai kia ia atata, seti o valo. Te teo mai a atata, se te wālongolongo. Mo e whiwhine tau olonga ko lineni tui vai. Ta uni mangafulu ma wha. Pai mo mate mai ni ki lawa. O tonga koe a ko whaaso si mai ni a kau hiva koe a vai ni. Mo i he Stacy. Ko lineni, o tau ni mawha, ni mangafulu ma wha. Mea mai vai ni. Koe fia koe mea maki. Ko tapu ki e laion nei mo unga, pea tapu mo i lupe he taua. Ka hala halea o tai whe unga, kua huwhanga he malu o e fuka. Whakatulau ki he whaafu whalanglangi, kau whamau, tangata mo i whiwhine tonga. Kaya ako e whainga maalieni, ki whalawelawe atu ki hokake i tau olunga. Ko hoku hingo ako li nen maafu, ko hoku tau ni menima eni. Ko e kulele mai, me ki ikolo si isi itaha e whakahihifo, na e whakahuafa e tama pininisi ata, ko ata asii. Ko hoku kake i tau olunga, teki, ka hoa mo hoku vesa, ko niu kafa ia na e tori, pia mei he malama. Na e tā, o filohi mo fi ia, e ek whangakui, keu ai aki ek whakamanmani i he pō o e tue. Ko hokpure o tō na e tō mai pe ia me he whanga ko pako, e tāhine ko ane tuatalavao. Wisa i ngalo nai a whē kawa hei a tata, ko hoku lang tau o lunga ko upe o siluk tapu. Malo tu au whātu. Koe ki koloa mole na e mau mai mei tua, koe ki telefoni, o koe pau mole o telefoni, pia ki hau peo whakarea mai, pia mai moha o whakamoon ko o telefoni e. Test. Ki wā tutoni a atata.
atata. Lineti tui vai, tau ni mangofuru mafa, tau ni mafa. Hoko mai he tua o atata. Talafo ou, talafai te afafine, mi talafo ou. Hoko mai he tua ko talafo ou, ko popua, hoko kia hateiho, fa oski e ua. Ko e seki wala ngo ya mei atata. Di nentui vai ko fine tau ma tau fu ma fa. Talafo ou, talafai te afafine me talafo ou. Fisi a kau vai tafa. Tau nima ngoful mahiva. Tau pas mai ki he funga seisi. Talafo ou. Talafai te afafine me talafo ou. Tapu moe langi tau kakapa, tapu moe huelo koula o kumalama. Kai ata ke whakahoko atu hoku kake I tau olunga. Ko hoku teunga, ko e tofe na e ukufi. Mei he sone tapu o talamea. O talamea fo ou. Pea no aki a e whau na e tā, me he hou maniu tau. Ko hoku tu penu ko wheta aki, ne a musi o haha e he kau whewhine. Pea tohi ia, ke whakamahino, ko hoku te unga, ke whakatautalu. Leva e whakahohaa o whalahi atu. Ko taha tau olunga. Kau hiwa e talawhai te awhawhine mei talawha ou. Vai tā whā. Tau ni mga fulu mahiva, tau ni mahiva. Tu whine taurunga ka whisi akau vai tāwha. Tau ni mga fulu mahiva. Tau wa mai ni ki whaasi osi. Vai tā whā. Ki he whaasi osi e takai honoua. Ai a koe takai honoua koe sivihiva tōtoni. Nge pe koe a mo mea I koe upe o siu tapu. Pea ku hiwa e whakataha mo tau olunga e. Hiri ko ni koe hoko mai ko popua. Whakamanatu atu pe, hiri angi a talafo ou, hoko mai a popua, tu au talafo ou. Ospea popua hoko ataha tehi. Tautatuku ake a ewa I Ai a koe Paspasi imai, sivi whaiva toko me tahta o ngahe o lunga, tumotu ia talafo pasake. ou. Ka I hano tongani. Koe whika tahawa. Talawhaite a whawhine mei talafo ou.
pasi mai talafo pia moina utokotata o lunga fisi akau vai tafa ta uni mahiva hoko mai talafo ko popua toa vai popua ko e talfai te fafine mai talafo fafine talunga ko fisi akau vai tafa ta uni mungfulu mahiva awak mai ni ki he toko tahta olunga ko alaboni tu kunga senturi fika tahto ko ya ko aya ko e toa va pua Kamala te peka mutolo tau kau fata he proklama o e fiafini. Tau mai ni ki whansi o si o e takai honoua a e ko sivi tōtoni. Tana tau lunga i koia o peo si ulik tapu. Mauloloi polo kalama, ka na e lahi au pito e ai teu ki he fiafini. Kua pau pei ke tau. Pakai ki he ngahi tale niti ke he koe e ha mai me he funga seisi. Your Excellency, we're on number 13 now. 2 more to go and it's the end of round 2. The performance to elect Her Late Royal Highness Medicine Tapu's Lullaby, composed by the late Pete Salope. Tulou, mo hau o otferenite. Tapu mo fui lupe o ka papuna i kolope. Ka hufanga atu ka fai haki lave. Ke ka kei ne fai hono whakalekesi, he koe huli itoa e fefine na e pelei. Koe ka kei e fine motua tau olunga, na e oko pe ia e ka fefine e futoa vai popua, pia mei he akau tupua o popua, ai a koe toa. Io, he kohota whehokotaki anga ia molangi, i he tau a ahi na e fai, me eiki lahi ko tangaloa. Na e awao, pe na e whiriwhiri e he kau whewhine, ai fua mo lau o toa, o tātongi aki ia ai kumete o hina ki wheta aki. He koe kamataanga ia o tala o whonua, io ai eluaki to itonga ko aha o eitu. Na e konga o tua mo tangata. Ko hono kahoa, mo hono vesa ni ma mo e vae, koe lawa i peia o toa mohono fua. Na e awao he kau whewhine ke hoho atatau mo e aho e katoanga, io he koe aho e tau aki tangata. Ko hono lolo tākai na ngauhi ia me he pako, ka koe vao o esi ko sia he ulupe. Pea lote ia me he sia mea anga o vae popua, ka koe mea anga o talawhikaulahi nusila. Koe kaulangi tua, koe kau whewhine pe o e futoa vai popua, ko nau te unga, koe lanu e umata. He koe lanu ia meilangi, pe koe lanu o e tuuloa. Pea ke tuuloa i pe a hawhawhine ke whanonga ki whare alea. Tau pas mai. Popua, whewhine tau lunga, waloni tukutonga sentuli, tau nima ngofulu maa fitueni. Toa va popua ala voni to kunga senturi tau ni mong fuma fito fini talunga yang itu ko tenguna na nga aki i he tarangla ka to ya nga hilano umata toa va popua
Toa vai popua me popua, toko tata o lunga ala vontu kunga senturi, ta unu mga fulma fitu, ta unu mafitu. Kataki to omia paspasi, mai kulupu toa vai popua. Hoko mai i toa vai popua, toe peta kulupu eua, ko haateiho sila pelua toko tahta o lunga ko Elizabeth Lemoto tau ni mga fulma fitu tau ni fitu haateiho sila pelua toko tahta o lunga Elizabeth Lemoto tau ni mafitu. We're now at group number 14 from the village of Haateiho. We fifine ta lunga ko Elizabeth Lemoto ta lima nga fulma fitu. Halo tau pas mai ke funga seisi Haateiho. Sila peluaya. Tulou. Peatala mo kapui e ufanga mamalu. Kai ata mo fine motuani ke ulave atu ki hakuteunga tau olunga. Ko hok teki ko helu o pilolevu. Nai tui whakama uki ai a hei lala e e whanga whae i api ko utuloko. Ko hok pure oto ne ukufia e whangata mai me he tainamu o e paea pia whakahake ia o lanu i he whunga vai ko atere. Ko hok kahoa ne tori aki ia me hei lala tangtangi o e whunga mamana mau aho pia lufi ia he whanga ko veipahu. Pia toki tui whakaholo ia i o tu whanga o sila pelua. Ko hoka ke i ko i lai wheta aki, nai tata o he whanga kui, i he taaki moe aka, moe taulanga i whea. Pia moi i maia o toki tui whakamau ki ai, e whakaotusia o fungani aki e langakari e he kau whewhine o e funga mana mo ui. Ko hok lolo tākai, ko lolo tui, ne toria ia me api ko vaikeri, pe alote i he funga sialata, he ek whanga kui, pe a utufaki ia he alapasita o e aikona, ke toki malingi i loto nuku alofa ke utakai, ko e perfume, lau lo taha o hawhine tonga, ke hoa mo e tau mua o e aho katoa ngani, ke tākanga e tau fohe,
ke taki mua whawhine hala whanonga ki whale alea. Lewelewa e malanga whaka apapatu. Tau pas mai fefine talunga, Elisa Pesi le moto tau nimango fulma fitu. Taimini e kulupu ko ia asila pelua mi hateiho pea ko e lotonga ne taritari ke nau fefine tau olunga ke ni lava mai ke funga Stacy aya ku vave peke osi e tau takai ko ni ko e ange pek mo me mai ke ai ko fefine tau olunga ko Elisa Pesi le moto pea tau nimango fulu maafitu. Ko e mwe whakamatala ki hono teunga, ko e wheta aki na e omi mei he funga wailahi mei he taulanga ko i whea, mwe ta aki mwe aka. Pea koe ne uke i whai pea e ko ia, ako Elisa Pesi veikune re moto.
Sila pelua hateio, tokotata o lunga Elizabeth le moto tani mafitu. No. Tautatu ku takai hono wa. Funga fonua ewa tokotata o lunga Salome beteange funga lei, tau ni mngafulu mafitu, tau ni mafitu. When go hifo funga tatu ko takai hono wa ewa funga fonua tokotata o lunga Salome beteange funga lei, tau ni mafitu. Kaku tau frampe ke frakato ngai ko fefine tau olunga ko ni ai sila pelua ko Elizabeth veikune le moto ta hape ia fanga makapuna have atu ia te yo tau hoko at ke funga fonua ko fra osien ko fefine me he funga fonua ko talunga funga fonua mi ewa ko Salome beteange funga rei ta ni mangofulu mafitu ko funga fonua ia mo talanga na fanua ko fra osia e grupo ko ta olunga malo toli o efi me he lilifa mo mato o lakfa anga isa o fotutu o ke kupesi mo manulua mo tokelau feretoa he ko kupes tupua he efinanga o efine ewa ko sila ko pure anga otonga ko mo unga ia ho tauloto ko mafu ia o afafine ki fare area o tua motonga ko tau tofia ko fuka o kaamo ki hokuma ko tau ke ikuna ai ka veinga ta kanga e tau fohe tak mua fafine hala fononga ki fare alea ko mua vala ko motu ko ewa ko ka papuna ai kaka ko man puna tupua o fonua ne hiva he ofa ta PCC ke tangi pe to e ta PCC ke manava pe mapuho i ta PCC ko fonga ia frasino ak ai mo ui o fefine vai fonua ewa ko fraha e na mahu inga ia ka venga fra maman lahi ko fra hoko e ta PCC ko manulua te ne fra fisiki e mahu inga e tau fa ha e tau fra kau ki hala fononga fa fine me fa i ka vei ko la pe au fra ma ki ai ka kala hingoa o fra bata moana ko hok vesa ko kulutuma pe mo elimu o e funga te moa ko teki o to ko toa ia me faunga hono te unga ko no loto ko sismaile la momo ne mulu ya me tele ahiva pe fungani aki ai fatea mo falahola o lakfaanga ko pure oto ko ukufia me taulanga na fanua ko kahwa ko heilala na etui pe afi falava o fatatau ki kau peau e baha fonua pe fa mohenga ki langa kari ne tori me api ko valu mo siale ke ulau kau ake katonga ko lolo takai ko lolo tuitui ne loto pia nai huni he kau fefine o funga fonua ke framan man aki o ka longolongo kakai leva malanga o fatu tau pas mai fefine ta lunga Salome veteange funga lei ta unima ngofulu mafitu funga fonua ewa Seni
me ka hiwa ia ai fonua mi eua pe mo e faosi ko ia o e takai honoa ai a ko e siviva totoni no hiwa e mtaulunga ia to ai upe o siri tapu fine taulunga ko ia eua o salom me veteang fungarei tau ni mo fu mafito I would like to take this opportunity to thank His Excellency Australian High Commission to Tonga Brett Bentley for accepting the invitation to be with us tonight and celebrating International Women's Day with the singing event that the Australian government has been supporting since the first one that was held in 2015. Te tau puke whangamalia koe ni e me atu e talawhika ulahi a Australia. Ka te tau I hendi pepe mo e Deputy High Commissioner Alison Gow, who will represent Australia as His Excellency departs. Thank you very much. Tau pas pasi ki e talawhika ulahi a Australia.